Fi yn mynd i sgio wythnos nesa, felly dim pod wythnos nesa. Dim pod wythnos nesa. Ie. Beiwch Catrin. Sai di bod sgio ers 2 mlynedd, ond nath Rach wneud fel ski season yn Coginio. Ski season. Sarah Paulson yn ôl. Na, Sean Connery fi. Ski season. Just Sarah Paulson yn mynd, ski season. Ski season. So pan... Stop. Wneud ski season. Nath fel cook. So, a mae hi'n gallu... Ers hynny, mae hi'n gallu sgio really dda. Fi'n meddwl byddai'n bach o her i fi. Chi'n mynd i dosbarth, neu chi jyst mynd i fel freewheel? Fi'n meddwl byddai'n neud trai dosbarthiadau wedyn just mynd amdani. Peth fi'n cofio mwyaf o sgio oedd, wel, yn gynta, a little 2-year-old shit oedd yn horrible. Oedd nhw fel lleol, ac oedd nhw wastad jyst yn, fel os chi'n cwmpo ar y slôp, bydden nhw'n chwerthin, a oedd just yn really gas.